Witam wszystkich fest pięknie, witam was we Szlagierach i Wicach, witam was ja, Paweł Polok i witają was wszyscy artyści, którzy będą się dzisiaj przed wami prezentować. Nasi goście się już rychtują, ale my pierwsze mamy niespodzianka, bo Ewa już też rychtuje do nas coś dobrego. Puszczamy pieśniczka i pójdźcie obejrzeć, co my tu mamy narychtowane. Czasem miewasz chwile trudne, życie szare jest i nudne. Nie pomoże koniak, lampka wina, za godziną wlecze się godzina. Podłe fatum wnet odrzucisz, do zwykłego życia wrócisz. Zapanuje w twoim sercu wiosna, w radość chwila zmieni się żałosna. Chodź z nami, bo my jak cyganie, ty w żyłach gorąco masz krew. Jesteśmy na twoje zawołanie, radością jest taniec i śpiew. Chodź z nami, bo my jak cyganie, sięgamy fantazją do gwiazd. A uśmiech nam daj na pożegnanie, jak ptaki wrócimy do gniazd. Będą cieniem, pomyśl o nas rozrzewnieniem, że gdzieś gra muzyka jak nas smyka. Serc nie rani, ale w krew przenika. Kto chce znaleźć, niech nas szuka, po podwórkach i zaułkach. Słuchaj wiatru, ty z nim pieśń zanucisz, on ci wskaże drogę, którą wrócisz. Chodź z nami, bo my jak cyganie, w żyłach gorąco masz krew. Jesteśmy na twoje zawołanie, radością jest taniec i śpiew. Chodź z nami, bo my jak cyganie, sięgamy fantazją do gwiazd. A uśmiech nam daj na pożegnanie, jak ptaki wrócimy do gniazd. Jest już z nami Ewa z firmy Berger. Co tam dobrego rychtujesz? Jak jest Dzień Dziecka jutro, to może by tak co do dziecek przyrychtować? No, przygotujemy jak to dzieci pierś z kurczaka. No ale to taką rychtek, a infachowo pierś z kurczaka, czy nie? No, zrobimy jakieś fajne ciasto na ta pierś. Ty to pójdź, zrobimy taki nuggetsowe. Dokładnie. Robimy nuggetsowe ciasto, to znaczy robimy. Ty robisz, a ja będę tak bardziej zaglądał i obejrzę, kiedy to będzie szło zjeść. Dobrze. To rób. Pokroimy sobie ta pierś w takie cienkie paski. Do tego przepisu jest nam potrzebna woda gazowana, wiesz? Woda gazowana, szłoby też dać natron, no ale natron nie ma aż taki zdrowy, szczególnie do dzieci. Do dzieci, dokładnie. Wiesz, szłoby też dać piwo, ale to tym bardziej. Tego już nie możemy głośno go dać. Nie, ja godam o piwie bezalkoholowym, to żaden mi nie może nic powiedzieć. Tak. I robimy ciasto. Robimy ciasto. Bez natronu, bez piwa i no z wodą gazowaną. Jedno jajko. Ja. 2 łyżki mąki. Trochę sobie to wysyrlimy. Ile jemy ta woda gazowana, Woda ja? gazowana, ja. Tak 3/4 szklanki. Mhm. I ten gaz, ten dwutlenek węgla spowoduje, że te ciasto będzie Puszyste. takie bardziej puszyste. I do tego Majonez. majonez. Łyżka wystarczy. Potem sobie zanurzymy te nuggetsy w tym cieście i na olej. Jeszcze sobie to posolimy trochę. I możemy wciepować nuggetsy. Aha, dobra. Wciepujemy nuggetsy. Od razu się pewnie idzie ta patelnia już zacząć rozgrzewać, pra? Ja. To załączymy ją.
To teraz się to nakładamy, wiele to zetrwo? To się same przy rumienie będziemy przewracać około 5 minut, a nie może nie. No to zaglądamy na pieśniczka i zaraz do was wracamy. Czujesz ten miłości dar. Kiedy usłyszysz głos, w kolorach tęczy widzisz całki świat. Noce z brakiem snu, już sama nie wiesz skąd te siły moż. Życia Boży dar, to dla rodziców najcenniejszy skarb. Największa radość to uśmiech dzieci. Niech im w dziecięcych latach czas wolno leci, a słonko z góry swym światłem rozświetla każdą chwilę dnia. Największa radość to uśmiech dzieci, cieszy rodziców, no i dziadków pogrzebi. Kochane dzieci, niech zdrowie po nas przyjawą. I nim obejrzysz się, już pierwsze kroki stawio bajkę twój. Cięgiem rozgląda się, czy mama z tatą gaś w poblisku są. A do dziadków wnuk to też cudowny życia z życia dar. Niech rozkwitą dom i rośnie tym nasz najcenniejszy skarb. Największa radość to uśmiech dzieci. Niech im w dziecięcych latach czas wolno leci, a słonko z góry swym światłem rozświetla każdą chwilę dnia. Największa radość to uśmiech dzieci, cieszy rodziców, no i dziadków pogrzebi. Kochane dzieci, niech zdrowie po nas przyjawą. Największa radość to uśmiech dzieci. Niech im w dziecięcych latach czas wolno leci, a słonko z góry swym światłem rozświetla każdą chwilę dnia. Największa radość to uśmiech dzieci, cieszy rodziców, no i dziadków pogrzebi. Kochane dzieci, niech zdrowie po nas przyjawą. To co, obejrzeliśmy pieśniczka, nakładamy, jest to już fertik? Ja już to jest gotowe. No to jak to mamy fertik? Do tego mamy sos z jogurtu naturalnego z koperkiem i sałatka z marchewki. Czyli same zdrowe rzeczy, idzie powiedzieć. No, Dziecka to mogą jeść. i dzieci to bardzo lubią. No i mamy taki nuggetsy. Ewa, tyś nam tak pięknie uważyła, ale ja też coś mam do cia, zaraz ci pokorza, naszym widzom też. Obejrzymy się pieśniczka i potem będzie jeszcze jedna niespodzianka.
Widzisz, ty poradzisz ważyć, a ja wziąłem taką myśliwską kiełbasa, taki wóżd. Ja, to jest nasza kiełbasa od burgera. I on tak wyglądał, a teraz jest bardzo dobry czas, bo jeszcze nie ma takiego festchycu, a jest sucho i ja to powiesił na górę i tak się to ususzyło. Widzisz? Fajne to. Obejrzyj, jak przytrzymaj mi to ino. Taki to było, rozumiesz, jakżech to wziął, jakżech to przyniósł ze sklepu od masorza, a taki to jest po 2 tygodniach. Jak chcecie, to się możecie też coś takiego ususzyć. To jest bardzo fajne, a jak tak w sobota się człowiek siednie na wieczór, to się taki coś może pojeść i rychtyk to jest smaczne. No cóż, zaglądamy teraz na pieśniczka i idziemy do naszych gości. W tym szczególnym dniu powiedz, co naprawdę czujesz. Spróbuj spojrzeć na świat przez magiczny blask. Pokaż komuś to, co masz w sobie najcenniejsze i podaruj, bo ktoś przy tobie jest. I będziecie razem przez wszystkie lata wirować tak do końca świata. I pójdziecie razem w miłości wszelkiej. Uniesie was uczucie wielkie. Pocałuj ją, pewnie na to czeka. Możesz przytulić ją dzisiaj mocno tak. I będziecie razem przez wszystkie lata wirować tak do końca świata. I pójdziecie razem w miłości wszelkiej. Uniesie was uczucie wielkie. I będziecie razem przez wszystkie lata wirować tak do końca świata. I pójdziecie razem w miłości wszelkiej. Uniesie was uczucie wielkie. Uniesie was uczucie wielkie. Jeden chłop się też chciał na pędzyi wybrać kajś daleko, Japonia, Azja, uszporową. Mieszkał we Łaziskach, przyłazi na Banchow, we Łaziskach go dojoby, chciał bilet do Tokio. Aba go do Tokio, kaj też to jest, w Japonii. Aba go do domu bilet do Warszawy, tam was skierują. Dała mu bilet do Warszawy, zajechał. W Warszawie przychodzi do kasy, go do bilet do Tokio. Do Tokio go do ta baba, kaj też to jest, no w Japonii. Dobra, to jest na wschód,
pojedziecie do Moskwy, tam was skierują. Przyjechał do Moskwy, zaś ciśnie do tej kasy, go chce bilet do Tokio. Do Tokio? Kaj to je? No w Japonii. W Japonii to przez Władywostok. Dała mu bilet do Władywostoku. W tym Władywostoku zaś do kasy ciśnie, zaś to samo. No w końcu jakoś do tej Japonii dojechał. W tym Tokio był, pozaglądał, fest mu się podobało. Przyszło jechać nazad. Przyłazi do kasy biletowej w tym Tokio. Ja by chciał jechać nazad do domu, do łazisk bilet poprosza. A ta baba go do górnych albo do średnich. No i są już z nami nasi goście. Zaglądaliśmy na te piękne dobroci, na to, co ważyła Ewa. A teroski już nie ważymy, bo teroski godomy i śpiewamy, a są z nami dzisio chłopcy z łazisk. Witam was bardzo serdecznie. Witamy. Witamy Damiana, witamy Marka i witamy Stanisława. Witamy bardzo serdecznie naszych widzów, którzy z nami dzisiaj są. No i myślę, że chcą się coś dowiedzieć o was, bo wyście są zespołem, który niedawno zaczął gościć na naszej liście szlagierów po śląsku, ale myślę, że się wszystkim podobacie. No i na pewno wszyscy będą chcieli wiedzieć, jak to się zaczęło, że wy razem grocie. To znaczy wszyscy pochodzimy z łazisk, no i to jest między tym też jest ta nazwa. Przez to chłopcy z łazisk. To jest prawda. Ja, no i To dobrze. jest prawda, mieszkamy blisko siebie, a właściwie działamy już ze sobą dosyć długo, bo to już ponad 10 lat. A tak się to stało, że przyszedł do Damiana w owym czasie i zaproponowałem mu, żeby my coś wspólnie razem zrobili. Zawsze to były takie sprawy, że no, były imprezy okolicznościowe, tak bych to nazwał. Damian lubi te rzeczy, ja też lubię. I potem zaprosili mnie do współpracy Staszka. Staszek nie oponował, przystał na to i od tego momentu zaczął pisać teksty i zaczął pisać muzykę, bo wszystkie nasze teksty to autorstwem właśnie Staszek jest. I od tego momentu właściwie zaczęła się taka przygoda z zespołem Chłopcy z łazisk. Czyli idzie powiedzieć, że wy wszyscy lubicie grać, lubicie śpiewać, a Stanisław jeszcze ku temu lubi pisać teksty. Ja teksty, ale muzyka to tak puszymy wszyscy tak po troszce. No, Czyli no. Każdy z was coś wnosi do tego zespołu? Tak. Tak. No gromy, przede wszystkim gromy. Staszek gra na akordeonie, Damian gra na instrumentach klawiszowych, ja gram na gitarze i jakby brakło prądu, to się domy razem. O, to bardzo dobrze, bo teroski to jest nieraz tak, że ktoś przychodzi, ma jakiś keyboard i jak nie ma sztrumu, no to jest problem. Ja. A wyście są tacy, jak to dawniej bywało, że nawet jak sztrumu nie ma. No bo my są trochę takie starsze daty, nie starsze. Ja się czuję młodo, Staszek jeszcze młodzi, ale bo w owym czasie, no bo chłopcy z łazisk, nie? Chłopcy to się tak kojarzy, chłopcy, ale my ta nazwa dali, no ileś lat temu, no teraz my są chłopy, no. A wtedy jakżeście zaczynali, toście byli chłopcy. No. Dobra. I jak żeście zaczęli grać, no to się naraz okazało, że szłoby zrobić też jakieś teledyski. Tak. Wcześniej my już porobili takie teledyski, które już są trochę wiekowe, ale to one też były, co będziemy może mieli potem okazję zobaczyć, one były robione no jeszcze na innych kamerach, nie miały takiej częstotliwości jak teraz jest w HD, ale to już było tam może nawet 7-8 lat temu. Ale teroski mocie teledysk, który niedawno został zrobiony. Przypomnij mi, jak on się nazywa? Być szczęśliwym. I muszę powiedzieć, że to jest taka pierwsza nasza piosenka, którą my napisali w języku literackim. Bo wszystkie inne to mamy gwarowe. Richtig po naszemu. Tak, po naszemu, po śląsku. To zaglądamy na ta pieśniczka Być szczęśliwym i obejrzymy, czy naszym widzom się spodoba. Ucieka nam życie, przybywa nam lat. Córka już dorosła, ożenił się brat. A mi się wciąż zdaje, że stanął nam czas. Nie przemija wcale to coś, co jest w nas. Umieć
być szczęśliwym z tego, co się ma. Ludziom być życzliwym, serce swe im dać. Cieszyć z każdej chwili, przeżyć własny czas. By ludzie byli mili, by to coś było w nas. Kolejna impreza, życzenia 100 lat. Od żony dla męża uściski śle brat. Jeszcze jeden toast i już jest radośnie. Dziś każdy ma gest i tańczą już goście. Umieć być szczęśliwym z tego, co się ma. Ludziom być życzliwym, serce swe im dać. Cieszyć z każdej chwili, przeżyć własny czas. By ludzie byli mili, by to coś było w nas. Nie wszystko mi czasem wychodzi jak chcę, lecz zawsze wciąż razem, bo samotnie źle. Usiądźmy przy stole i cieszmy się sobą, że ty jesteś ze mną, ja mogę być z tobą. Umieć być szczęśliwym z tego, co się ma. Ludziom być życzliwym, serce swe im dać. Cieszyć z każdej chwili, przeżyć własny czas. By ludzie byli mili, by to coś było w nas. Umieć być szczęśliwym z tego, co się ma. Ludziom być życzliwym, serce swe im dać. Cieszyć z każdej chwili, przeżyć własny czas. By ludzie byli mili, by to coś było w nas. Obejrzeliśmy ta piękno pieśniczka. Rychtyk muszę powiedzieć, że jest fajno. No i teraz się okazuje, że wyście zaczęli grać, już żeście są rozpoznawalni, jeździcie na roztomańte biesiady, na festyny. I wiem, że była taka biesiada w Zabrzu, kaj wyście zdobyli nagroda. To, w którym to było roku? To było w 2012 roku, była to 4. biesiada piosenki z humorem. W Zabrzu. W Zabrzu, kaj zajęliśmy główną nagroda Grand Prix, Złote Nutki. No jest to piosenka pod tytułem... Trzeba by dodać jeszcze, że my tam zdobyli 2 nagrody, bo Dwie drugą nagrody bardziej i cenną, nagroda bo publiczności, nagroda ja. publiczności jeszcze. Bardzo Nagroda dobrze. publiczności. No ciężko teraz powiedzieć, bo tych utworów coraz więcej się rodzi, ale jest to taki topowy, że tak powiem, utwór, piosenka i teledysk. I on też pojawia się. I ta pieśniczka się dość często pojawia w roztomańtych mediach. Tak, właśnie. Muszę powiedzieć, że i radia, te, które są tu na Śląsku, w swoich takich archiwach swoich mają właśnie ta piosenka, utwór na kole, taki tytuł. Ona jest bardzo rekreacyjna. No. Staszek napisał tekst, Damian napisał melodia i jakby to powiedzieć, ona jest dosyć często puszczana i jest właśnie, my są właśnie chyba, myślę, wydaje najbardziej z tej piosenki rozpoznawalni, że to właśnie chłopcy z Łazisk śpiewają piosenka na I kole. też tu by chciał dodać takie coś, że po zdobyciu tej nagrody właśnie jedna uczestniczka jury tam w tym Zabrzu stwierdziła, że jak mnie obejrzała z tym brzuchem, jak ten wedle tekstu piosenki, i o chudy, nie, bo tam takie teksty są w stanie, kto pisał pod siebie, nie, no a tu ją wylał, że to zaśpiewał i to poniekąd też zaważyło na tym, że po prostu no,
zdobyliśmy ta nagroda. Nie? I ta pieśniczka na kole, kiedy zdobyła pierwsza nagroda Grand Prix właśnie w Zabrzu. Zaruski będziecie mieli okazję się obejrzeć. Zawziąłech się twardo, czas ciepać ten brzuch. Czas zacząć coś robić, nie byda już puch. Kupiłech se koło, zaczynom od dziś. No przecież nie mogę wyglądać jak miś. Pendaluja, pendaluja, czasem lekko przyhamuja i nie starą się o nic. Trochę mnie ucisko zic, na kole se pyką, lekutko, bo z górki śpiewają mi ptoki, obulił się fris. Pendaluja, pendaluja, czasem lekko przyhamuja i nie starą się o nic, trochę mnie ucisko zic. A jak się zafucza, bo będzie pod górka, to śleza se z koła i byda je cis. Na kołach my piękno wycieczka zrobili, kalorii w pierony my przy tym stracili. I było wesoło, aż śmiało się słonko, wypili my zelter i zjedli golonko. Pendaluja, pendaluja, czasem lekko przyhamuja i nie starą się o nic, trochę mnie ucisko zic. Na kole se pyką, lekutko, bo z górki śpiewają mi ptoki, obulił się fris. Pendaluja, pendaluja, czasem lekko przyhamuja i nie starą się o nic, trochę mnie ucisko zic. A jak się zafucza, bo będzie pod górka, to śleza se z koła i byda je cis. I tak se na kole zwiedzamy ten świat, choć bliski kominów i swojski jak brat. I może z kiszkoła nie straci się brzuch, to troszkę my zdrowsi i zdrowszy w nos duch. Pendaluja, pendaluja, czasem lekko przyhamuja i nie starą się o nic, trochę mnie ucisko zic. Na kole se pyką, lekutko, bo z górki śpiewają mi ptoki, obulił się fris. Pendaluja, pendaluja, czasem lekko przyhamuja i nie starą się o nic, trochę mnie ucisko zic. A jak się zafucza, bo będzie pod górka, to śleza se z koła i byda je cis. Piękna jest ta pieśniczka, fest mi się podoba. No jak wy tak jeździcie na kole, to z tego wynika, że w Łaziskach to nie no huta, elektrownia albo gruba. Ja, mamy fajne, zielone tereny, i to, bo my są wszyscy z Łazisk Średnich. A niedaleko Łazisk Średnich jest Wieżysko, a tam są fajne ścieżki, tam jest możliwość spędzenia czasu na spacerze, na rowerze, jedni jadą na rowerze, my jeżdżamy na kole. I na kole, wiadomo. Ale tam właśnie w tych terenach powstał ten teledysk i trochę powstał na terenie mojego placu, na moim łogrodzie, a też tam brały udział takie dwie działki, wśród nich jest właśnie jedna moja żona.
To fest pięknie. Ją taką propozycję obejrzymy się teraz pieśniczka inszego zespołu, zaroski wrócimy i wy mi powiecie, czy się wam podobała. Ja. Zobacz, wcale się nie chce. Żonka zmierzło do roboty, budzi cię. A jak z łóżka już wyleziesz, do roboty wartko leziesz. Myślisz o tym, co jutro spotka cię. Pojadymy zaś z kamratem, syna ryby małym kwiatem. Każdy z nocy weźmie rybka, bo na ryby przy okazji coś wytniemy, no i w końcu se wygniemy, bo każdy z nas czasem musi wytrąć se. Smiersło na wieczerz obudzi cię. Zaś słuchasz ty litanii, że przyszłeś fest na bani. A ty myślisz o tym, co za tydzień spotkał cię. Pojadymy zaś z kamratem, syna ryby małym kwiatem. Każdy z nas weźmie rybka, on na ryby mamy rybka. Przy okazji coś wytniemy, no i w końcu se wytniemy, bo każdy z nas czasem musi wytnąć se. Pojadymy zaś z kamratem, syna ryby małym kwiatem. Każdy z nas weźmie rybka, bo na ryby mamy rybka. Przy okazji coś wytniemy, no i w końcu se wytniemy, bo każdy z nas czasem musi wytnąć se. Czasem musi wygnąć se. Bo każdy z nas czasem musi wygnąć se. Bo każdy z nas czasem musi wygnąć se. I co, fajno pieśniczka? No bardzo fajno. No mi się też podoba. A ja wiem, i to nam się też fest podoba, że wyście wydali parę dni temu nowo płyta. Prawda, to jest prawda. Znaczy, to jest płyta, kaj częściowo są nowe utwory, kaj jest i jeszcze dodatkowo jeden utwór w języku literackim, który jest taką premierą, bo nika jeszcze nie był puszczany, nosi tytuł Samba Exotica. Ale jest też utworów pora, które no, na przestrzeni czasów się już tam potworzyły i to jest na pewno nowa okładka, nowe wydawnictwo, nowy tytuł i nowe zdjęcia. A jaki tytuł? To o co chodzi. To o co chodzi? Ale o co chodzi? No. I to o to chodzi, że to taki tytuł. To o co chodzi. A nam chodzi o to, co by wam powiedzieć wszystkim naszym widzom, że ta płyta oczywiście będzie nagrodą w liście szlagierów po Śląsku. Zaglądajcie na nasz program. Będzie ją też oczywiście szło kupić i w naszym sklepiku internetowym na stronie www.listaszlagierów.pl. A kto nie lubi sklepików internetowych, no normalne sklepy, tego zaproszamy do Szkolaka, do Rybnika. Tam przy ulicy Kościelnej 5 mamy sztant ze śląskimi płytami.
I wasza pieśniczka, wasza płyta też tam oczywiście będzie. Bycie. Fest się radujemy, że ta płyta się ukazała. A ja wiem, że wy macie takie fajne pieśniczki, że grocie nie ino na Śląsku, ale też poza Śląskiem. Tak. I te granie poza Śląskiem nam stwarza taką podwójną radość, bo na Śląsku ludzie się śmieją ino z treści, a tam się śmieją 2 razy. I z treści, jak zrozumią, i z tego, jak my go domy. I to jest ważne. Bo do nich ta gotka jest nietypowo. No i ja wiem, że wy też jeździcie do Polski, daleko fest do Polski, a tam spotykacie Bergmunów, normalnych górników. Tak jest, bo jest taki specjalny okres, listopad i grudzień, kaj gromy karczmy piwne, a karczma piwno to się rządzi swoimi prawami. To muszą być, bo się okazuje, że nie na Śląsku są górniki, ale są górniki w różnych terenach Polski, bo nie ino fedrują węgiel, ale fedrują i gips, i kamień, i nawet my grali karczma piwno w Kołobrzegu. A to by byli bardzo zdziwieni, bo w Kołobrzegu w sanatorium był zlot właśnie wszystkich ludzi, bo to się okazuje, że oni nie ino fedrują, tak jak że powiedział wcześniej, węgiel, ale jakieś, jak to było? Borowina, czy jakieś coś, co się wydobyło z podziemi, to są też górniki. Czyli mają mundury, mają szable, mają czako, wszystko mają. Prawdziwe górniki. Czyli idzie powiedzieć tak, ani im, ani wam roboty nie braknie. No myślę, że nie. To pięknie i teroski, jak godamy o górnikach, choć przy Dniu Dziecka, to zagromy się coś biesiadnego. Starka jedzie z takim małym wnuczkiem bez miasto autobusem, no i wróz na przystanku wlazła taka chrupsza baba. Ten bajtel go do starki: Starko, pojrzyjcie się, jako rubobaba sam wlazła. Ta starka czerwono, gańba, wylazła z tego autobusa, go do słuchaj. Następnym razem, jak mi chcesz coś takiego o kimś powiedzieć, to się w doma go do takich rzeczy, a nie wszystko przy ludziach we autobusie. Dobra. Minęły mu 2 tydnie, zaś jadą tym autobusem bez miasto, jadą,
zaś na przystanku wlazła ta sama rubo baba, a ten bajtel na cały autobus go dostarko, a o tej rubej babie to się w duma pogodomy, pra? Wszyscy pięknie wyglądamy, a komu się podobają chłopcy ze łazisk, ten będzie mógł na was zaglądać pod koniec czerwca w łaziskach, ja? I to są dni łazisk i w łaziskach dolnych gromy na takim festynie. Myślę, że do wszystkich łaziszczan, nie no do tych dolnioków, bo to jest, jeszcze powiedzieć, łaziska są, to jest jedne łaziska górne, a są 3 dzielnice, górne, średnie i dolne. I my gromy w tych dolnych. Które o dziwo leżą na samym wierzchu. No ja. W łaziskach dolnych na samym wierchu będą chłopcy z łazisk, a kto nie będzie miał okazji jechać tam do łazisk, to na pewno będzie miał okazję was spotkać w naszej liście szlagierów po śląsku. No i myślę, że do szlagierów i widzów też jeszcze przyjedziecie. Przyjadymy. Jak nas zaprosicie, zawsze przyjdziemy. Będziemy prosić, oczywiście. My pomału dzisiaj kończymy. Wszystkim dzieciom, dzieckom, bajtlom, dziołchom, synkom, chłopcom winszujemy wszystkiego dobrego z okazji Dnia Dziecka. Jutro macie swoje święto, możecie się iść z rodzicami na lody albo na co inkszego. Wszystkiego dobrego życzy wam ekipa Listy Szlagierów po Śląsku i ekipa Szlagierów i Wiców. Widzimy się oczywiście właśnie jutro przy Dniu Dziecka w liście Szlagierów po Śląsku w propozycjach do naszej listy. No i oczywiście za tydzień, tradycyjnie w niedziela o 18:00, o 6:00 na wieczór w Szlagierach i Wicach. Kaj was bardzo zapraszam serdecznie. Fest prosimy, byćcie z nami. A dziś kończymy. Trzymajcie się. Do zobaczenia.